Hello everyone! Welcome to ニコニコエコチャンネル I'm 英子MORI。皆様こんにちは。ニコニコエコチャンネルへようこそ。MORI英子でございます。Today I'm going to read a Halloween book, my favorite book. Do you know what it is? Can you guess? Well, it's the Great Pumpkin, Charlie Brown. And as you see, this is very old. So this is over 50 years old and pages are getting falling off. So I bought a new one. So both, it's the Great Pumpkin, Charlie Brown. This is like サザエさん or ドラえもん in Japan. 今日はハロウィンの絵本、私の大好きな絵本、かぼちゃ大王だよ、チャーリー・ブラウンというピーナッツの本を読んでみたいと思います。こちらの方は、もう50年以上、チェリッシュ、愛用しています。なのでちょっとページもボロボロっと落ちてきていますので、新しい本を買いました。今日はこの2つをミックスしていいとこ取り The Best Part of Story を読んでいきたいと思います。それでは始めてみましょう。Peanuts It's the Great Pumpkin, Charlie Brown by Charles M. Schulz, adapted by Carla McMahon, illustrated by Scott Gerards. Every fall, the leaves on the trees turn brown and fall off the branches. Pumpkins grow big and plump in their patches. The air grows cooler and people start to think about their Halloween costumes. And every fall, Linus writes a very important letter. 毎年の秋、木々の葉は色づき落ち始めます。かぼちゃ畑ではかぼちゃが大きくなって実っていきます。だんだんと涼しくなって人々はハロウィンのコスチュームを考え始めます。そして毎年秋、ライナスはとても大事な手紙を書くのです。Dear Great Pumpkin, I am looking forward to your arrival on Halloween night. かぼちゃ大王様、ハロウィンの夜に現れてくださるのを楽しみに待っています。Linus's sister, Lucy, isn't happy that Linus is writing to the Great Pumpkin. You make me the laughing stock of the neighborhood, she complains. ライナスのお姉さんは、ライナスがかぼちゃ大王に手紙を書くのを快く思っていません。あんたのおかげでね、私は近所でね、笑い物になってるのよ。と彼女は苦情を言います。But Charlie Brown's sister, Sally doesn't think Linus is crazy. She thinks Linus is wonderful. He is her sweet baboo. チャーリー・ブラウンの妹のサリーは、ライナスが変だとは思っていません。彼女はライナスは素晴らしいと思っています。ライナスは彼女の憧れの君なのです。Everyone puts on their costumes. Lucy is dressed as a witch. Charlie Brown is dressed as a ghost. But no one can tell what he is supposed to be because he had some trouble with the scissors. はい、誰もがみんなコスチュームを着ます。ルーシーは魔女になっています。チャーリー・ブラウンは自分ではお化けになっているつもりなんですけれども、ハサミを使うのが下手なので、なんかジャガイモみたいになっているのです。Snoopy walks by, also dressed in a costume. Who in the world is that? Asks Lucy. He's a World War I flying ace, Charlie Brown explains. Now I've seen everything, Lucy says. スヌーピーがコスチュームをまとってやってきました。一体あれは誰なの？ルーシーが尋ねます。彼はね、第一次世界大戦の、パイロットなんだとチャーリー・ブラウンは説明します。なるほど。ルーシーは言います。Linus is positive the Great Pumpkin will pick this patch. Why wouldn't he? The Great Pumpkin chooses the most sincere patch to visit every year. And how could a pumpkin patch be more sincere than this one?
Sally hopes Linus is right. ライナスはかぼちゃ大王がこのかぼちゃ畑を選んでやってきてくれると信じています。だってこのかぼちゃ畑は最も真面目な誠実なかぼちゃ畑なんですもん。サリーはライナスが正しいと信じています。Meanwhile, the rest of the kids go trick-or-treating. Tricks or treats, money or eats. They yell at the first door. Everyone compares what they got. I've got 5 pieces of candy, brags Lucy. I got a chocolate bar, explains Patty. I got a quarter, says Violet happily. はい、その頃、他の子供たちはトリックアトリートに行きます。トリックアトリート、お金か食べ物ちょうだい。まず最初の家に行って叫びます。みんなで、何をもらったのか比べています。私、キャンディーを5つももらったわ。ルーシーは自慢します。私はチョコレートバーをもらったわ。私はお金の25セント玉よ。と、バイオレットが嬉しそうに言います。I got a rock, says Charlie Brown sadly. And that happens at every door. All the other kids get wonderful treats like candy, gum, and popcorn balls. And Charlie Brown gets rocks. 僕はね、石っころなんだ。チャーリー・ブラウンは悲しそうに言います。そして、どの家でもそれが起こるのです。他の子供たちはみんな、キャンディ、ガム、ポップコーンのお菓子などもらうのに、チャーリー・ブラウンは石っころをもらってしまうのです。Meanwhile, in the pumpkin patch, Sally is growing tired waiting for the great pumpkin. Just then, she and Linus hear a rumbling noise. They see a shadow emerging from the pumpkin patch. It's a great pumpkin rising up out of the pumpkin patch, Linus yells. He is so excited to see the great pumpkin that he faints. その頃、かぼちゃ畑ではサリーがそろそろ待ちくたびれています。ちょうどその時、サリーとライナスはゴロゴロいう音を聞きます。そして大きな影がかぼちゃ畑に現れました。かぼちゃ大王だ！かぼちゃ畑からかぼちゃ大王が現れた！ライナスは叫びます。あまりに興奮して気絶してしまいます。But it isn't the great pumpkin after all. It is just a World War I flying ace on his way back from a very important mission. でもそれは、かぼちゃ大王ではありませんでした。それは第一次世界大戦のパイロット、大事なミッションを果たして帰り道だったのです。So, Sally is very angry and she leaves the pumpkin patch. After that, Linus is shaking in the pumpkin patch.And here comes Lucy, his sister. So she comes and helps Linus. And this is Linus's room. And Lucy led him back home and helped him to get into bed.The next day, Charlie Brown tries to make Linus feel better. Don't take it too hard that the great pumpkin never showed up, he tells his friend. But Linus doesn't feel let down. Just wait until next year, he tells Charlie Brown. I'll find the most sincere pumpkin patch, and I'll sit in that pumpkin patch until the great pumpkin appears.翌日、チャーリー・ブラウンはライナスを慰めようとしています。かぼちゃ大王が現れなかったと言ってあんまり気にするなよ、と友達に言います。でも、ライナスは落ち込んでいません。来年こそだ！彼はチャーリー・ブラウンに言います。来年は
最も真面目なかぼちゃ畑を見つけて、そしてそこに座って、かぼちゃ大王が現れるのを待つぞ。Well, that's the end of the story. So, did you like these books? I like Linus, this one. I like Linus very much. Linus is my favorite character in Peanuts. He doesn't give up. So I like his resilience very much. ライナスは少しも諦めていませんね。ということで、私はこのピーナッツの中のライナスがとっても好きです。皆さんはこの本いかがでしたでしょうか？気に入っていただけたなら嬉しいです。では、次お会いいたしましょう。Thank you for watching. Goodbye.